Dendam lama dari Kurawan tumbuh menjadi bisul kotor di dalam hati. Jika malam dia berubah menjadi hantu, tangan-tangannya yang berbulu mencekik leherku. Bau nafasnya yang panas membakar mimpi-mimpiku. Aku tersentak bangun dan melihat pagi hari melangkah sempoyongan, menembus kabut darah di jalan-jalan. Matahari telah lama sirna. Bulan telah lama bersembunyi dalam ketakutannya. Aku duduk sendiri bersama dendamku. Dendam ada di dalam makananku. Ada di dalam cangkir minumanku. Ada di dalam setiap tarikan-tarikan nafasku. Ada di dalam setiap langkah-langkahku. Ada di dalam irama nyanyian hidupku. Oh, Dewa Brahma, kan ku rebut pisau Trisulamu, kan ku tikam bisul dendam di dalam hati, kan ku cari musuh besarku, kan ku robek jantungnya bersama api dendam, dendam lama dari Kurawan. Akan kuburu kau bagai anjing liar, akan ku bongkar gunung-gunung karang, dan kusibahkan semak-semak rimbun, sambil menggenggam dua bilah pedang. Tak ada lagi tempat persembunyian bagimu. Tak bisa lagi kau menghindari pandangan mataku. Lebih baik menyerah dan berteguk lutut. Lalu kau menjadi korban terakhir. Korban api dendam lama dari Kurawan. Apakah tidak kalian dengar semilir angin maut meraba punggungmu? Tepak burung gagak mengisyaratkan kematian, dan bisikan Yamadipati sang pewarta ajal. Berlututlah dan kenang segala yang baik sebelum darah membasahi bumi, sebelum semesta alam porak-poranda dan matahari padam sirna. Tinggal sekejap lagi napas mengisi rongga dada. Di sebelah kanan jurang, di sebelah kiri sumur yang dalam, di depan menganga ruangan kosong tak bertepi. Di belakang, bayangan masa lalu yang mengerikan. Ditelan menjadi racun, dimuntahkan menjadi api. Memang tak ada pilihan lagi. Keadaan yang gawat sudah menjepit dirimu. Mundur, ajur, maju takut. Sekarang semuanya sudah terlambat. Menyerah ataupun tidak akan sama saja. Kalian harus binasa di tangan pendekar syair berdarah. Sebatang pohon tua berdiri goyang menantang musim kering, menatap kehidupan dengan mata hampa. Segala gairah dan harapan sudah sirna. Sebatang pohon tua yang tak berguna sudah selayaknya ditebas dengan parang, dirobohkan untuk rabuk bagi tumbuh-tumbuhan yang lebih muda. Aku datang dari kabut kegelapan. Aku datang dari balik dunia gaib. Kan ku pecahkan matahari, kan ku robek-robek wajah rembulan. Akulah pangeran kegelapan. Aku terbang dan jubahku mengibas-ngibaskan hawa maut. Aku terbang di atas samudera darah. Kan ku buat dunia ini berwarna merah. Kan ku genggam isi jagat raya ini dalam kepalan tangan. Inilah hidung pamungkas. Jika dia datang malam ini, bulan di langit menjadi saksi. Hatiku akan bersorak gembira, dan pedangku akan kembali bicara. Angin berhembus ke arah utara, menyebarkan aroma kematian tanpa makna. Nafas maut menggetarkan udara malam. Napas dendam membakar isi alam. Bertahun sudah kujelajahi permukaan bumi. Rasa jemu bergayut menyesakkan hati.
Aku melangkah berat di atas puing-puing masa lalu yang hina. Kau buat diriku menjadi tidak berharga. Kau usik ketenanganku dan kau ganggu kedamaianku. Kau rendahkan martabatku bagai seekor anjing. Kau campakkan kejantananku dengan semena-mena. Kau tiupkan kesombonganmu dari atas tebing. Kau buat hidupku menjadi kalang kabut tidak menentu. Jika kau datang malam ini, kita akan bertarung dan menempuh jalan kebinasaan. Aku benci melihat kegagalan. Dinding-dinding karang yang bisu tidak akan mampu menghibur hatiku. Angin kencang bertiup membawa bau busuk. Aku terkapar di atas batu. Aku terbuang bagai seonggok sampah. Aku terhina bagai anjing kena gebuk. Aku tersinggung bagaikan raja ditolak cintanya. Oh, aku malu memandang bayanganku sendiri. Akan kurobek pakaianku ini. Akan kuinjak-injak wajahku ini. Akan kucekik leherku dan kubakar rambutku sendiri. Oh, apa gunanya pengembaraan panjang? Akhirnya semuanya gagal membentur dinding-dinding karang. Aku datang dari balik kabut merah. Aku terbang melintasi samudera darah. Dan kupecahkan wajah rembulan malam. Dan kubuat seluruh isi alam menjadi kelam. Akulah pangeran kegelapan. Dengan aji hidung pamungkas. Dan ku genggam seluruh isi jagat ini dalam kepalan tanganku. 10 tahun ku jelajahi permukaan bumi yang semakin tua dan menyebalkan. Aku berjalan terseok-seok, mengarungi lembah dan bukit pengembaraan yang panjang. Aku tidur di atas rumput, sambil meratapi dendam yang tergantung di angkasa raya bersama bintang-bintang. Dendam ada di mana-mana. Ada di dalam goa, menempel di dahan-dahan pohon, larut dalam makananku, lebur menjadi satu dengan aliran darahku, menjadi hantu dalam mimpi-mimpiku. 10 tahun ku seret langkah-langkahku tanpa kenal putus asa. Oh, dengan apa akan ku padamkan api dendamku yang terus membara di dalam dada? Aku datang dari balik kabut merah. Aku terbang melintasi samudera darah. Dan ku cabik-cabik wajah rembulan malang. Dan ku koyak bentangan langit kelam. Akulah pangeran kegelapan. Dengan aji hidung pamungkas. Dan ku genggam seluruh isi jagat raya dalam kepalan tanganku. Oh, sungguh hina nasib pendekar yang dikalahkan. Wajahnya penuh ludah menjijikan. Seluruh dunia bersorak sambil menuding. Bulan indah mencibir dan berpaling. Busana kehormatan telah dicopot dengan semena-mena. Harga diri telah dicampakkan ke tempat yang paling rendah. Daun-daun luruh ke bumi. Bulu-bulu indah burung merak rontok diterpa angin musim kering. Dan si pendekar malang berjalan tanpa pakaian. Berjalan tanpa kebanggaan. Padam sirna cahaya kejantanan di matanya. Oh, sungguh malang nasib pendekar yang dikalahkan. Dia hanya bisa menatap hari-hari terus berlalu sambil merenungi namanya yang semakin membusuk bersama waktu. Apa yang kau cari sekarang, Arya Dwi Pangga? Dia membisu seperti lumut menempel batu? Atau bersembunyi selamanya bersama api dendam yang terus bernyala-nyala? Sungguh pahit rasanya menelan sebuah kegagalan. Sungguh hina menjadi pendekar yang dikalahkan.
Dan ku robek-robek wajahku ini, wajah yang ditumbuhi jerawat busuk. Oh, dan ku koyak-koyak daging kulitku sendiri, dan ku jambak rambutku, dan ku butakan biji mataku, dan ku remuskan tulang-tulangku, dan ku bakar lidahku menjadi arang. Apa artinya sebilah pedang jika dalam pertarungan harus menjadi pecundang? Semua tak ada gunanya lagi. Pedang telah berkarat, retak dan kehilangan daya tuahnya. Senjata tidak mampu lagi diajak bicara. Dan si pendekar tinggal merayap sambil meratapi kekalahannya.